dueño, me siento vivo dueño del amor. Porque sabes que tú y yo somos uno solo. Es difícil entender si tú dices que me amas y te vas. Tú vives tan rodeada de pobreza. No tengas pena, no tengas vergüenza. Dice quien tiene hijos entiende que el deber de un padre no acaba jamás. Gracias a ti, somos millones de personas disfrutando de este concepto. Vive la experiencia. Los Juniors. Iniciamos. Señoras y señores, estamos iniciando hoy. Bienvenidos. 8 años con todos ustedes. Millones de reproducciones a través de las redes sociales. Todo esto gracias a todos ustedes. El cielo se ilumina de colores. Estamos iniciando hoy. Mira qué chulada. Y la mano derecha arriba, toda la banda, papá. Si se mueve, ¿quién sigue soltero que levante la mano? Ahora, un misionero, aquellos que siguen solteros que levanten la mano. Los menores de 50 años. Ahora, en ese momento, aquellos que vinieron a ver a los Juniors que levanten la mano, papá. Chichilla que no brinque. Bueno, señoras y señores, hoy hacemos un hombre santo de la banda para ser reservado. Que comience la plaza. Y arriba la soltería, papá. Comencemos, chavorrucos de la noche, que levanten la mano, papá. Bueno, señoras y señores, la verdad que estamos contentos con toda la gente que nos está acompañando. Ha llegado el momento de divertirnos, que la gente la está pasando a perder. Disfruten de este espectáculo. Toda la gente de Auditex, en sintonía, queremos saludos interactivos de mañana para Chiquimix. Queremos saludar para Ani y Cami que hoy nos acompañan. Para mi parcerito Toski y corregirme del examen. Para mi tachito hermano Bruno. Para Hugo Oriel. Hoy no Juniors. Para mi canal de Chespi. La señora esposa. El muñeco. Leonel. Para mi canal de Elefante. Hoy quiero saludar a mi canalito Chillos. Y toda la gente de la CP. La chica seducción, amiga Leti. Y la fortaleza Gordo. Verde Mexicachino. Y todos ustedes que hoy vinieron a colaborar, a pasarlo bonito, a que se diviertan. Ha llegado el momento de pasarla chingón. Quiero saludar a la amiga Laura de Izagalgo y a toda la gente que